Huria na hinaholongan ni Tuhatta, ditongan ni portibi na jutjut mabahik kita luja jalalilu, diari pesta parningotan hasasaur ni toddi porbadia sadarion, di pabotohod do tuhita, dang di pasobbu Tuhatta mardalan sasada dirita. Disuruh do toddi parbadia, pangapuli dohot panuturi nasitong turohatta. Bongot mahita tu parsauratta di bagasan serep ni roha, toddi parbadia ima pai baruhon dohot na pasadaho kita di bagasan holongna. Marede mahita bukuede nomor 108 ayat sada dohot 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni toddi porbadia, na tumapalangit do tanoon, amin. Songonon ninna Tuhan Jehuba, lehonokku Tuhamu, rohanay baru, do toddi nay baru tu bagasan ate-ate muna, jala ucatokku do rohabatu siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha na marpakilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna, au do mabahesa, asa marparange hamu di bagasan akka patikku, akka uhupupe rado tamuna jala patu pa muna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami, hodo na manodangi, jala mengajari rohani akan porsia di hatam, marhite-hite toddi parbadia. Sai buhai marohanami, asa ture parrohaon nami marhite-hite toddimi, asa toktong go dame rohanami, makalasson hagogoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita bukuede nomor 104 ayat 4. Si
Tangihon hamuma pati ni debata imana tersurat di Rom bidualu ayat 12 dohot ayat 14. Ope aleyak kadongan unang be hamu mangadop di daging marparange marguru tu daging. Ay nasa na tinugihon ni toddi ni debata akaido anak ni debata. Ido sahakna atong rap mangidogugo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, maulahon na ubar tupatikmi. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 424 ayat sada. Tato potima dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa, dihami halak na dangolon, marhite-hite anak holongan ni roham. Saya si maroham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Lehom matuhami toddim na badiyai, asaw nang ganggu rohanami di asini roham, alay asahot rohanami marhaporsyaon, lau manggotapon na sa dosa, dohot roha portibyon, asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohakku mida hamatian ni parjahat. Na lomodo rohakku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan na asa mangulu ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marede hita bukwede nomor 100 sia ayat 2. Hata ni debata turpuk epistel di minggu Pentakoste na perjoloon imana tersurat di sada Musa bidu 4 ayat 10 pitu rodi ayat 26. Dungi sapur masikain dohot jolmana jadi gabi-gabian maibana jala di tubuhon si Hanok. Dungi dipukka masada sosor di bahem goarni sosori Hanok mangihuton goarni anak nai. Dungi di tubuhan si Hanok masih irat,
si Irat manubuhon si Mehuyael. Si Si Mehuyael Mehuyael manubuhon manubuhon si si Metusael. Si Metusael manubuhon si Lamek. Alayang go si Lamek, dua do jolmana dibuat. Goar ni Nasada si Ada. Goar ni Paduahon si Silla. Dungi ditubuhon si Ada man si Jabal. Ibana do upuni sude akan mangingali udung-udung dohot na marpinahan. Ia goar ni yang ginai si Jubal. Ibana do opuni sude akka sipiltik hasapi dohot sordam. Si Zilla pe ditubuhon do si Tubal Kain. Padeni sude akka si Pauli tobaga dohot busi. Ia iboto ni si Tubal Kain si Naemado. Dunginin na si Lamek ma tu jolmana na duay. Si Ada dohot si Silla. Bigi hamu ma suaraku, hamu ale jolma ni si Lamek. Pinggol hamu ma torsakon. Sai na bunuoku do sada bawa, ala ni bugaki. Jala sada doli-doli, ala ni bosarhon. Ai molo pitu hali abulon ia si Kain. Ikon 70 hali abulon anggo si Lamek. Dungi sapur masiada musedo hot jolmanai. Jadi ditubuhon mas anak sada. Dibahem ma guarna si Set. Ainunga disolukon debatatu au sada tubuna asing. Sikat ni si Abel na binunu ni si Kain ninna. Tubuh ma dohot anak ni si Set sada. Dibahen ma guarna si Enos. Ujui ma dipukka hala pajojo guarni Jehovah. Ido sahatna. Martua do akkana tumangihon hata ni debata. Jala na upeopsa. Amin. Maret dehita bukwede nomor 655 ayat sada. Yesus Tuhanku di Tahatidakom maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pergugu nasu hatudusan, natu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya tod di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na birnit di panghuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom. Namula mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo,
lau huddul tusiamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso haturusani. Disima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dood na mate. Au porsea di toddi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohok di hasesaan ni dosa, dohok di hatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohok di hanguluan naso rasuda. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan, di bagasan roha na dame, tapaholang majolo pikirata obason, sian rumang ni portibi na say marsiadu, manuju na pinarhagyot na. Jojo do tahilala, nguluon hirasada persiaduon, gabe tubuh pakilalaan, kurang hebat hita mertibakon halana asing, manang gabe mamit tori diri. Mangulu do hita nuaing di portibi nagok dorpi parholangan, molo marasing sian halak gabe patubu parholangan dohot hamusuon. Tuhan, paingot mahami asa unang say kirkir diri, maradopon na asik. Palabok marohan nami na marpiri, asarade hami masijakonan. Dipaingot Apostel Paulus dohita. Ragam do para si rohaon, alay sada do toddi. Songon halibutongan nauli, alay ragam do bornana. Songon suara ni musik na tabu bigyon, alay ragam do nadana. Songon ima nang ngulutta, adong do nahobas mangula si ulaon, adong nasabar mananginangi, adong nabenget di sitaonon. Luhu nai dada naing paburnang diri, alay asa masiurupan diaka hamaolon. Alito di parbadia, ajari mahami mangatusi, ia sileon lehomu na maragami, dada naing pajagar-jagar diri, alay dalat doi mangihot parsauran nama sipatuguan. Nuaingon, torop do halak nalungunan, agoan perkerejuan, sahat tu nama dili. Dak pola diigil tu hatai, asa taulahon akaulahon nama sebalga. Silehon-lehon ni todii, bui do patar di akaulahon na met. Isarani ekkel na patuguroha, manang tangan na radi mangurupi, sopola makirim ikut dipuji. Sada dohita di bagasan pamatang ni Kristus. Ia mangai sada siar ruas ni pamatangi, rap mangai do saluhut. Tuhan, pakai mahami gabi ula-ula di tanganmu. Pararma na adong dihami, tungpe masay met-met. Laho mangapuli doman na tungon tumatangis. Nuaing, anggiat ma gurasa ni Pentakoste, mangaloha hire-hire biar ni rohatta. Unang itopi apinai, ala dihilala roham halak na met ho. Toddi na panguluhon portibion, miad do di bagasan pamatangta na murama tapori. Ala diadopan ni Tuhani, rap argado hita saluhutna, jala dihaholongi toddi na sasadai. Loas mahami Tuhan, mamake ragam ni silehon-lehon mi Tuhami. Patoguhon hasadaon nirahot ni holong, gabi barita nauli tu portibion. Amen. Tapapunguma piliata, uhut hita marede sian bukwede nomor 105 ayat sada rodi 2.
sai Damai ni debatan na sumurung siya saluhuk na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurini Tuhan na hinaholongan. Camita dihita di hari Pentakosta na perjulu di hari sadarion. Sian sada Korin 12 ayat 3 sahatu 10 sada ujaha madihita songonon. Dibaheni hupabutohom matuhamu dang terbaik kalak makatai marhiti-hiti todin di bata mamurai Yesus. Jala holan marhiti-hiti tod di perbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do para sirohauni alai sada do toddi. Ragam do ulau di huria alai sada do Tuhan. Ragam do hagugoon alai sada do di bata nama korhosa di bagasan sasudinai. Alai lo manupat do di basa-basahon. Jala di pataridahon toddi itu ganup. Aitu nasa daon dilehod do marhite-hite toddi hata habisuhon. Alai tu nasa daan hata parbinotoan marhite-hite toddi nasa sadai. Tuna asing muse haporsiaw di bagasat toddi nasa sadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasat toddi nasa sadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panurirangon. Tuna asing namanadda ragam ni toddi. Tuna asing muse makatahod di hata naliban. Tuna asing pajojorhon perhatani. Alai saluhu na dipatupa toddi nasa sadai. Ai asing-asing bedo di sagihoni tuganup guru lomoni rohani. Alai saluhu na dipatupa toddi nasa sadai. Ai asing-asing bedo di sagihoni tuganup guru tulomoni rohana. Ima sahatna. Hurini Tuhan na hinaholongan. Selamat ari Pentakosta madihita saluhu. Dari sadarion marningot do hita. Nasinurne bata toddina tu ganuk na porsea. Jala di ari pa-50 dung hahion ni Tuhan Yesus. Nata goar Pentakosta. Disima hamamasa ni hasasaor ni toddi ni bata. Tuaka na porsea na marpungu di huta Jerusalem. Los di bagasa partikia ni tardidi 3.000 halak. Nagabe dirajumi gabe hatutubu ni huria. Ima ari Pentakosta. Di hari Pentakosta sadarion dihatahon disuarahon di batado marhite turpu jamitot tuhita. Manang 3 hal si berengota. Na parjolo ima. Sudedo jolma disonggopi tod di perbadia. Ia adong di bana hatauon. Lao makatidakon Yesus Tuhan. Ganup halak nama dok Yesus Tuhan. Sasitongna nungamian todi di mata di bagasan ibana. Dang terhatidak kosa Yesus Tuhan. Siak kadirion na sadiri. Soholan naginuhan ni todi perbadia ibana. Alani hurini Tuhan. Mula taro dari sedarion. Yesus Tuhan. Anak ni di mata sasitongna. Nunga mian todi perbadia dihita. Songonima sederhanana. Dan ikut di patarida homarhit yakka ulaon doh gerakan-gerakan na spektakuler. Sesederhana itu. Walaupun kita makatidakon Yesus Tuhan di mata. Sesungguhnya roh Tuhan ada pada kita. Napa duahon marhite pangalehon ni tod di perbadia. Di basa-basahon do tuhita ragam ni silehon-lehon. Marasing-asing akka silehon-lehon na argai tuhita. Alen takas ingototta. Sada do tod di na mangalehosa. Asamuluta pataridahon di bagasang uluta si ganupari. Perbue ni silehon-lehon ni tod di
ipe patudu hoddo nangodong dihita tod di parbadia. Dilehodo tu hita ragam ni silehon-lehon na marasing-asing. Adong silehon-lehon gabi panurirang, gabi apostel, gabi pangajari. Doho marhita kolon ni ragam ni ulaon ng tajalon waeng. Ipe silehon-lehon ni toddi doi. Nang pe marasing-asing sada do toddi na mga lehosa. Ima toddi parbadia. Ala ni ganub silehon-lehon na macayar gai. Ikon hilalaot tado dos do argana. Dia dupan di bata. Dang tardok kita sumurung silehon-lehon nadong dihita. Siyan nadong dinaasing. Dang tardok nasing na sumurung silehon-lehon nadong di bana. Siyan nadong dihita sendiri. Sudi durap arga. Dia dupan di bata. Alasar na mga lehosa. Ima tod di parbadia. Ala ni ido. Behado hita pataridaho parbue ni toddi marhite si lehon-lehon nadong dihita marhite ulot ta si ganupari jala sudi digobarhon apostol Paulus marhite ayat 12 sa tuaka ayat na mangihut dinanido na ya si lehon-lehon ni digobarho songon pamatang ni sa ala jolma jadi bagasa pamatangon adong duulu adong mata adong pinggol adong pamatang adong tangan adong pat sudi do marasing-asing na sida. Sudi marasing-asing nang fungsi dohot ulaon manang tugas na alay rap arga di debata. Pola di barhon apostol Paulus behama ia holan mata sabing hita tiko-tiko gonong-gonong behama ibana marbinigi behama ibana makatay behama ibana mardalan behama ngulahon na asing molo holam mata sabing do pamatang taon. So nganima kasi lehon-lehon narga dihita. Dangdus alay marasing-asing. Alay sudinay idokon bagi kepentingan bersama. Narikot tu sa luhut. Asa manang si lehon-lehon dia penadong dihita. Abe kita gabi istimewa. Abe kita gabi marasing tunasing. Abe kita gabi unik. Ikon hilalaut tado dilehon di batay tu hita. Bagi kepentingan bersama. Alanido amang dot inang. Si leho-leho dia manadong dihon waing. Pakke may gabi kepentingan bersama. Aha manadong dihitan waing. Pakke otta may menjadi kepentingan bersama. Sekecil apapun songon dia pe mekna. Si leho-leho nadong dihita. Argado di bata molo tapakke gabi mangulahon lomoni rohana. Jalahido ditonahot tu hitanang tuaka ayat na mangihu muse. Sudina kasi lehon-lehon nargay na dong dihita. Pakyot tamay bangulahon lomo ni rohan di mata. Pasauton lomo ni rohan di mata. Dang lau pasauton lomo ni rohan. Ta'ala saguru turohana do si lehon-lehon na dong dihitay. Dang hobbar tu pangiduata. O malehod diaw. Kemampuan om malehod diaw. Alay guru lomo ni rohana do. Dilehon akahatawon itu dirita sendiri. Gabi pakiot tamay. Lahon mulahon lomo ni rohani di mata. Ala ni hurin Tuhan lahin naholongan. Tod di parbadia. Patauhok kita. Mangulahon akka persuruon. Na dihaporse di mata. Ulahonotta. Jala tabereng ma. Sudina. Si lehon-lehon ni tod di parbadia. Rap arga. Jala. Bagi kepentingan bersama. Lau mangulahon. Lau manirohan di mata. Hurin Tuhan na hinaholongan. At dorang hasasar ni tod di parbadia. Marjamita maka apostel. Jala gudang halak madok nong mabuk na sida. Atik pe dipukul siya. Marjamita na sida di bagasan hata Galilea. Alesudia kanobigisa. Narosya nakasuku-suku bangsa na asing. Buy mabigi di bagasan perhataan na sendiri. Di hata Galilea do di hatahon. Alesudia kasuku-suku marga-marga nobigisa. Dibigi di bagasan perhataan na sendiri. O mengajar hotuhita. Akan naginuhan na sinonggopan ito di parbadia. Buy rak mangatusi. Saling memahami. Nasopola ikot di hatahon.
alai masyatusan di bagasan ngulu si ganupari. To di perbadia mengajar roh kita saling memahami. Rap masyatusan nasada dopak nasing. Bukan saling mencela, saling menjelekkan. Dan gabe masih parwarwaan. Alai rap masyatusan nasada dopak nasing. Sesungguhnya Roh Kudus to di perbadia miat di bagasak kita mangalean pangatusion na songoni asa adong nagabe tujuan bersama marhite pangalehonon pasagihonon itod di nasarupa tuhita ganup nang nilehon na tuhita silehon lehon ni tod di perbadia alani paposro hatta sonari yakinkan dirimu ia hita penuaeng na mabigi atan di bata diri sedarion adong do diau tod di perbadia tod di bata do miad diau nuaeng alani nahu hatahon ima taringot tu hasitongan na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus alani sudi akasilehon lehon talenta nadong diau nuaeng pakioku mai mangulahon lomoni rohan di bata ala si di batado haroroanna nang pemarasing-asing ikonarga na asing etongokku ikonarga si lehon-lehon nanilehon di bata tuhalak nasing hilaloku jala pakeo mai secara bersama-sama songo pamatang tahun mempunyai tujuan yang sama ima lomoni rohani di bata Tuhan ma mamasu-masu hita amin pertangyang oleh atema dihoale Tuhan di mata manami di hatam naung saur Tuhamin waeng na pabotoho Tuhamin naung digohiho hami molo hupatari dahok kami namar perbui todimi di bagasak kami hataridaan ni perbui ni todi ima molo buihe makatidakon Jesus Kristus Tuhan sileho-leho musabing dui dang terpatu pahami isiat diri nami sendiri. Todi do mengajar hot Tuhami maka tidakon Yesus Kristus Tuhan. Siat todi nasasadai tilehokodo Tuhami akasileho-lehon na meragam. Abai kami marhatauon di bagasat diri nami be marhite pangalehono ni todi. Marasing-asing bedo sileho-leho me di hami. Adong guru apostel pangajari panurirang dohot akaulaon na asing. Sileho-leho ni todi idui. Ajari mahami mamahi. Tuaka ulau na dinggan na marguna di hami. Dohot tuaka dongan. Songon kepentingan bersama. Di tonga-tonga ni ulu nami rap dohot akka dongan nami. Ajari hami. Amake sileho-leho mi. Lau patupahon lomo ni roham. Dada mangulahon lomo nami sendiri. Aiho bertupas sagi homu do. Dilehoko sileho-leho ni Tuhami. Alani pakyon nami mai mangulahon lomo ni roham. Ajare hami masyatusan. Saling memahami. Nasada dopan asing. Songon sisada pamata kami. Ima pamatang ni Kristus. Saleho madi hami todim ganupari. Mangajari hami. Manugu-nugu hami. Lau mangula khobartu lau maniroham. Di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Ului jalatangi homa tangyang nami. Amin. Mari demahita sian buku di nomor 730. Las tapasahak ma piliatan apa duahon.
Tatangyak ko mapiliatta. Ali di bata ama nami na di banua gijang. Hodo harawan ni saluhu sileho-leho na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahata mi masa nileho mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajomu di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami gudang ni sileho-lehom mi tuhami. Asalam girgirhay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata manami, na sotarasam dugudang ni sileho-lehom mo dihami. Toddim na badia di lehok ko tuhami jolma, sumonggo pihami na leon. Na umaragay do di lehok ko dihami, jalagumudang do isya sileho-lehon ni portibion, doho siya pangisi na sudina. Ope, mauliate marohan nami jala pujion nami maho, alan sudi habal gaot dohot hamuliom mo, naong pinapatar mo tuhami. Sa lehamatod di parbadia tuhami, akan naulo mangihuto Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Asa di ajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatotok kami miad di barita naulii. Aletod di parbadia, say pasada mahuriam na pinapungo-pungumi. Asa masijalwa jala masyaolo nga songonak karuas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badiai. Sodange jala patiur mahami, sa hutad dahami akadusa na balga dohot na me si pasidingon nami. Sa ibuas mahomane sa dusa nami, asalam badia jalam ibaru hami ganupari. Astarbay kami saur di bagasak kuria na badiyai, nasa sadai. Sa dihon jala padumu mahami tuamay, asapos rohanay madok, amanami di bagasak Tuhan Jesus Kristus. Sa itabay sileho-leho tuhuria, asalam gadda torop niya kaparbaritan nauli dohot pangajari, dohot para siroha, na mamaritahon habal gommo di portibion. Sa sodange jala pasu-pasu sudi, parpungon ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi, asa tau na sida saurtu parpungas sugut. Sa sungguli akan natarpudum, jala pargugui akan nagale. Saya songgoti makanan yang dohot na takang maroha. Asa ditinggal hon na sida hajahoton nabi. Saya parrohai akan na bojo roha. Jala puli akan na marsa dohot na dangoli. Asa unang dirupa-rupa portibion akan na manguluiho. Saya tatak makan na tergugut dohot na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haporsiaw di Tuhan Yesus. Saya ajari na sida maralus. Jala mia maho di bagasan na sida. Seramoti mapikiran yaka panggonggomi doho panguhum. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida paruhum asugut. Say patugu haporsion nami. Asa tongo hingot nami nong sesa dusa nami. Jala bonomo hami tuhangulu asugut. Say sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa posrohan nami. Nang malaki dagingon. Pangulom mudumuse. Asa masuk kami marnida di bata ama, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, sa Roma harajommo, sa saut malomo ni roham di banutongosongon na di banua gijang. Lehomatu hamis darok kang uluas siya pari. Si sama dosa nami, songopanesa nami di dosa indongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan,
palua mahami siapa ngago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dapako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.